lagi mau jalan ke Jakarta guys. Iya. Guys, dadah. Sawat ya kita ya. Kita mau nih sawat ya. Halo. Mainlah. Sini. Tempat bermain anak-anak, nggak bosan sambil nunggu pesawat. Mainlah nak. Anak-anak. Kita mau naik apa nak? Alhamdulillah. Bayi. Mau naik apa bayi? Naik apa itu pesawat? Itu. Kan abang, Deg-degan sayang. abang kasih Baca apa nak? Bismillahirrahmanirrahim. Biar tidak silau. Abang, I love you abang. Ke depan biar seru. Iya kan ayah? Ada. Mau happy deh dek. Happy. Adek naik apa dek? Happy. Senang. Cocok nggak bisa kayak gini aja mau taruh ini. Tuh abangnya di sana sama papa. Kami di sini berdua. Hai guys. Halo. Guys. Hai. Happy nggak guys? Happy. Happy. Adik. Abang. Ada abang kita main. Anak-anaknya kayak papanya kalau udah ada yang saya kayak mama. Nggak apa-apa. Nggak bisa, kita udah pasang itu. Claro. Kita terbang. Fly to the takeoff station. Adek terbang ya. Apa? Apa ini apa? Tinggi dek. Terbang adek ya. Di atas adek ya. Dia tinggal pala adek.
Aduh, cumi saya ya. Adik berani lah. Adek berani? Berani. Hebat. Awan. Pesawat. Loh. Kacamata. Abang. Kacamata.
mama di depan dong. Baiklah. Banyak nian bawaan bapak ini. Papa. Mana dek? Mana bang bule bang? Ada bule. Ada bule. Ada bule. Ada razia. Enggak. Ada razia juga di